Ro'n i'n disgwyl fy mabu cyntaf, so ro'n i'n 27 oed. A ro'n i eisiau i fy mhlant siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Do'n i ddim yn disgwyl fod yn riddle, dim o gwbl. Do'n i ddim yn dda yn yr ysgol. Ond unwaith dechreuais i ces i'r bug, a ro'n i eisiau dysgu mwy a mwy a mwy. So, wy'n dysgu Cymraeg i oedolion. Dechreuais i ym mis Medi 1994, felly 31 o flynyddoedd wy'n dysgu fel tutor. Wy'n dysgu pob lefel. Dosbarthiadau flwyddyn academaidd yma yw mynediad 1, so reit ar y dechrau, y fast track mynediad, y holl ffordd i uwch 3, ble mae nhw bron a rigl. Mae hi wedi gweithio mor galed i ni fel yn ein tîm ni. Mae'n wedi creu llwyth o gyrsiau, wedi defnyddio'r adnoddau dysgu sydd gyda ni mwyn creu cyrsiau dwys fel y cyrsiau super fast track. Mae hi wedi creu y cyrsiau, wedi peiloto nhw, a hefyd wedi mentoro tutoriaid eraill sydd wedi dysgu'r cyrsiau, neu sy'n dysgu'r cyrsiau ar hyn o bryd. Hefyd mae hi wedi creu cyrsiau adolygu ar gyfer y dysgwyr sy'n sefyll ar arholiadau. So maen nhw'n hyderus wedyn pan maen nhw'n mynd i sefyll yr arholiad ar y diwrnod. Maen nhw'n gwybod yn union beth i'w ddisgwyl. Mae'n cwrdd â dysgwyr un ar ôl y dosbarth, cyn y dosbarth, cadw mewn cysylltiad drwy'r amser, ac mae dysgwyr yn dwlu arni, ac dyn ni wir yn lwcus o'i chael i fel tutor. Bod lot o bobl yn meddwl, os dyn nhw ddim yn deall gramadeg, bydden nhw ddim yn gallu siarad. Ond dwi'n trio annog nhw i mwynhau siarad a jyst trio os ydyn nhw'n anghywir, sdim os. Cyfathrebu, communication dwi'n dweud. Cyfathrebu, communication yw peth pwysica. Iawn. A wy'n credu bod y ran fwy o'r bobl yn mwynhau. Wel, yn gobeithio. Pan dechreuais i dysgu Cymraeg, roedd hi'n hapus dros ben i ymuno dosbarth y Caran ar ysgolion Haf neu Sadwrn siarad. Roedd hi'n doniol dros ben, roedd hi'n awyddus dros ben, roedd hi'n gwneud pawb yn gwneud popeth gyda'i gilydd. Pan wy rhywle fel yn yr Eisteddfod yn meddwl, dyma fy myd i nawr. Wy'n gallu siarad Cymraeg a phwy bynnag. Hyd yn oed ar ôl 5 o flynyddoedd, wy'n dal mor hapus fy mod i'n gallu siarad Cymraeg. A fy mod i wedi gwneud yr ymdrech i ddysgu, a nawr ar ddysgu. Wy'n hapus iawn.